Kenapa Rusia hancurkan Antonov Mriya, pesawat terbesar di dunia milik Ukraina saat detik pertama terjadinya perang? Pesawat kebanggaan Ukraina dan satu-satunya di dunia menjadi salah satu target utama yang dihancurkan saat invasi. Rusia awal 2022, pesawat raksasa itu bukan sekadar alat angkut, tapi simbol kejayaan industri Ukraina sejak era Soviet. Saat pasukan Rusia merebut bandara Hostomel, mereka tak hanya incar landasan, mereka tahu Antonov An-225 Mriya ada di sana. Banyak analis yakin penghancuran Mriya adalah serangan psikologis untuk menghancurkan semangat rakyat Ukraina. Satu mimpi dihancurkan untuk menjatuhkan satu bangsa. Jika Antonov tidak hancur, mungkin peta perang akan berbeda. Bagaimana menurut kalian? Tulis di kolom komentar.